Šukar dive sarinenge. Adive angla tumende si panda jekh video kote sikavav standardimi romani čhib. Akate šaj te džangjarav tumenge vaš javer video kola kerdile vaš romani kultura, romani istorija thaj romani čhib, kola si nakhavde vi ano 36 čhiba. Odola so na džanena romane, vaš olenge si kerdo 10 video vaš te sikljol pe i romani čhib, napal te sikljol pe e standardimi romani čhib. Akaleja amen manga te sikava vi tumende i romani čhib agjaar sar džana amen thaj sar sikljem amen. Numa bi teljardo amaro programi, tumenge roginav tumen keren subscribe, share, thaj putaren o erzi, vaš te pomožkaren sar tumende, sar amende, vaš te sikljova i romani čhib, thaj sakova video kova ka nikljol nevo, tumen ka len haberi. Adisutni tema si sikljova standardimi romani čhib injato sikljovipe, thaj o verbumja vaj kernavne. Sa akala sikljovipe amen sikava kotari pustik O Roma thaj i romani čhib, koja si vi pi romani čhib, vi pi anglikani čhib. Thaj i pustik ko manga te therel, šaj te kinel lar kotar mande. Džaja anglal sikljovipa. Adisutni tema sar vakergjem si o verbumja vaj kernavne. O alav kolenca mothavela jekh buti, jekh ovipe thaj jekh pozicija, akharjona verbumja vaj kernavna. O verbumja kernavna si purmindone numaj na korkorune alava kola mothavena džanglarena jekh butjako keripe, disave ovipja bi adžikardo vaj bi džando. Thaj džikaski vaj disoski pozicija. O alav verbum avela kotar latinikani čhib, thaj olako džanipe pi latinikani čhib si alav vakaripe. Alav kotar vakaripe. Kova kotar sintaksako dikhipe, mothavela jekh buti, jekh situacija, vaj jekh ovipa. Sa akala ovipja kola mothavjona, ovena ano jekh džando intervali thaj o verbumja mothavena ani koja samajako intervali ovena akala ovipja. Verbumjenge kernavnenge forme. Sar vakergjem vi angle, o kernavna si purmindone alava kola lelindoj sufikse purmiona kotar jekh ki javer alaveski forma. Akava purmindipe akharjola konjugacija. O kernavne kotar gramatikaki rig mothavena o ovipja e kategorienca, kola disave khuvena ano javer alavenge grupe, dži disave numaj ano kernavnengi. Sar javer čhiba vi i romani čhib therela pere gramatikake specifike. E kernavnen pi romani čhib kotar dženengo mothavipe vaj mothavipja karakterizena akala duj forme. Jekh finitikane personalone kernavnengi forma, thaj infinitikane napersonalone kernavnengi forma. Finitikane kernavnengi forma. O finitikane personalone kernavne si purmindone alava kola džanglarna, semnarna e dženo, persone, odoleja vi e gindo thaj jeri. Thaj akala kernavnen karakterizinena akala gramatikake kategorije. Kategorija dženo, kategorija gindo, kategorija samaj, kategorija čhan, kategorija kernavnako jeri. Ko duj, infinitikane napersonalone kernavnenge forme. Infinitikane napersonalone kernavnenge kernavna si kernavna kola na mothavena e dženo, thaj akala kernavna karakterizinena akala gramatikake teorije. Infinitiv, particip, kernavnengi pašnavni. Kategorija dženo. O kernavne pi romani čhib phandlo odoleja so mothavena thaj so džanglarena vaš buti, situacija thaj ovipe, pindžakerna, džanglarna trine džene personja, mušikane thaj džuvlikane jereste, kotar ko mothavipe lena javer javer sufikse. Angluno dženo personi si o dženo kova vakarela. Akava šaj te ovel ki akanutni samaj, nakhutni samaj, vaj avutni samaj. Kerav, akanutni samaj, kerdum, nakhutni samaj, ka kerav, vaj kerava, avutni samaj. Dujto dženo. Dženo koleja vakarol pe, vakardutno. Kere, kerdan, ka kere, vaj kerea. O trinto dženo, dženo vaš kova vakarol pe, numaj nani presenti ko vakaripasko than. Kerel, kerda, ka kerel, vaj kerela, kerla. Kategorija gindo. O kernavna e kategorijako gindo muthavena kernavnengo gindo, odova jekhipaja thaj butipaja, kerav, keren. Akala duj kategorije, dženo thaj gindo, šaj te mothava ani jekh tabela, vaš te thera jekh pošukar tasviri. Misal i kernavni kerel, trinto dženo jekhipe. Jekhto dženo. Kerav, kerdum, ka kerav, vaj kerava. Ko jekhipe, ko butipa si, kera, kerden, ka kera, vaj keraja. Dujto dženo, kere, kerdan, ka kere, vaj kereja. Ko jekhipe, ko butipe si, keren, kerden, ka keren, vaj kerena. Trinto dženo, jekhipa, kerel, kerda, ka kerel, vaj kerela. Ko butipa, keren, kerde, ka keren, vaj kerena. Sar dikhlem e kernavni kerel, lelem ano trinto dženo jekhipe, soske ani romani čhib nane infinitiv. Numaj ani romani čhib si kernavna kola kerjona e konjuktiveja te, thaj o konjuktivi te arakhlola sakana anglo kernavna kola na therena pherdo muthavipe. Te hasa si šukar. Pašo te has hurbuzo. O konjuktivi te si pomuškardo alav kova dela drom e kernavnake vaj olake muthavipaske. Odoleske ano akava kotor e muthavipasko, vaš te muthava e kernavnen ka lelon ano trinto dženo jekhipe vaj dejekhvar vaš te džangara pošukar lelona vi o jekhto dženo jekhipe. Pobuhle vaš akava thaj vaš infinitiv pi romani čhib ani pustik Romani gramatika. Kategorija samaj. O kernavne ki romani čhib kotar olengi specifikune muthavipja, khuvena ano javer forme thaj akala muthavjona javer javer samajenca kola si. Prezenti, akanutni samaj. O prezent vaj akanutno samaj muthavela odova ovipe kova ovela ano akanutnipe, vaj edejavar kana vakarol pe vaš odova ovipe. Numaj šaj te vastinol o akanutnipe vi ano muthavipja, kola muthavena o ovipja, kola ule ko nakhipe, vaj odola kola ka oven ko avutnipa. Pobuhle šaj te dikhen ki pustik Romani gramatika. Jekh misal ki akanutni samaj si prezenti. Jekhto dženo, jekhipe, me drabarav. Butipe, amen drabara. Dujto dženo, tu drabare. Butipe, tumen drabaren. Trinto dženo, jekhipe, ov vaj oj drabarel. Butipe, ol drabaren. Imperfekt. O imperfekt ano poro samajako muthavipe džanglarela o ovipe kova ulo ano jekh džando samaj ko nakhlipe, sar misal, kana vakarjum oleja po telefoni, ov halaj maro. Kotar misal dikhljo so o imperfekt muthavela jekha kernavnako nadopsimi buti ko nakhlipe. Pobuhle ani pustik Romani gramatika. Preterit, naklo vakti. Akaja nakle samajaki forma muthavela o ovipe kola ule ko nakhlipe. O alav preterit avela kotar latinikani čhib praeterium, kola džanipe si odova naklo, odova so ulo ko nakhlipe. Ani romani čhib dikhljola trin preteritja. Esencijalno, egzistencijalno preterite, runjem, izrajem, dživjajem. Dujto, dživdo butjuno preteriti, kerdem, mardem. Trinto, mulo, nadživdo, bibutjuno preteriti, durdilo, darandilo. Sar so dikha akate, muthavjona o aktivipa kola si dopsime. O preterit phanlo e kernavnake muthavipasta thaj ovipaski čhanesta šaj te lel javer javer forme, pobuvle ani romani gramatika. Perfekti naklo vakti samaj. Pašo naklo vakti. O perfekti paši nakli samaj parafunkcija muthavela e ovipin kola ule anglo vakardutnesko muthavipe, sar misal, muthavjum sarinenga odova so phenjan. O perfekti therela trin čhano vastipe, odova indikativuno, relativuno thaj modeluno, pobuvle ani romani gramatika. Plus, kvamperfekt, anglo naklo vakti, naklo naklo vakti samaj. Nakle vaktesko naklo vakti. O pluskvamperfekt mothavela i buti, i situacija vaj e fenomene kola ule ko naklipe, anglo naklo samaj vakti, vaj mothavela e situacija kola palo odova naklo ovipe sar misal. Palo toro bijandipe, ano amaro kher khuvja o barvalipe. Mi romni sine kerdi kavea, kana me uštiljum. Po buvle ani romani gramatika. Aorist, nakli, topsimi samaj, vakti. O aorist sar kernavnaki forma mothavela e nakle vaktesko dopsimo ovipe, koja jekhata kerdilo palo jekh naklo vaktesko ovipe. Agjaar mothavela jekha butjako agoripe, jekhata hari anglo vakaripa. Sar misal, oj nikisti avri, dži ko čhavo prastandile palo late. Ake o bršin ačhilo, numaj i balval teljarja. Futur jekhto, avutni samaj. O futur jekh, kova mothavela vaš ovipe kola ka oven jekhata palo vakaripe, vaj palo vakaripa ani jekh dendi samaj. O futur jekh kerela duje čhane. Sintakstikani čhan, jekhipe, jekh hava, duj hasa, trin hala, butipa hasa, duj hana, trin hana. Ko be analitikani čhan, kamam te hav, kame te has, kamel te hal, kama te has, kamen te han, kamen te han, ka pijav, ka pije, ka pijel, ka pija, ka pijen, ka pijen. Po buvle ani romane gramatika. Futur dujto. Avutni mangipaski samaj. O futur dujto mothavela nakerdini, mangli buti numaj kola gandinol pe so ka ovol ko pašo vaj dur avutnipe. O futur duj kerela kana anglo kernavna thovjona akala alava. Kana, sar, te na, angle, te sine so, kovaš so, thaj aver. Kategorija čhan, modus. O kernavna ani romani čhib muthavjona javer javer čhanende thaj akala si indikativ. O indikativ si čhan kova muthavela o realiteti sar misal si dživdo, dživdinja, thaj javer. Konjunktiv, o konjunktiv kerela e partikulaja pomuškarde alavea te ani akanutni samaj. Mangipasko konjunktivi, mangol te. Konseksivuno konjunktivi, našti te. Hipotetikuno konjunktivi, si te. Potencialuno konjunktivi, šaj te. Dubitativuno konjunktivi, te na. Irealuno konjunktivi, te, thaj te, te denja man o Devel, te barvaljovav. Kondicional. E kondicione muthavela e butjako ovipasko šarti, šajipe vaj o mangipe, vaš te realizinol e dea buti. Javer anavea o kondicional akharjola vi šajutno vaj džambazipasko, pazarlukosko kernavnaki čhan. Majbut o kondicional ovela e partikulenca te, ka, sine, sar ano misala. Šukar ovla vi ol te aven akate. But berša ka dživdine, te na azdinjan to šero. Sa akava na ka ovlaj te vakariaj po kovlo. Te šunjan mo anav, muthav mange. Te akharjam me sine me anava. Ano disave dijalekte šunjola i partikula bikondicionalo, numaj akaja partikula nani negacija, ano misala kote liparjola thaj odoleske nani romano. Akaja partikula arakhlola ano slavikane čhiba, thaj odoleske vi o Roma kola dživdinena ano akala slavikane raštre, vastinena akaja partikula. Po buvle ani romani gramatika. Optativ. O optativ si modusi kova muthavela jekh mangipe vaj undripe, sar misal, te dživdine 100 berša. Te manglan, av te vakara. Mangav tuke baht thaj sastipe. Te dživdinen ko jekhipe, šukaripe. But optativeske čhana dikhjona vi ko konjunktiv, po buvle ani romane gramatika. Imperativ. Komanduno čhani, jekhto dženo nani. Dženo jekhipe, ov, butipe, oven. Kam jekhipe, kamen butipe. pobuvle ani romani gramatika. Prekativ, optativ, roginipe, armanja, sovli. E prekativea sar moduli sikavjola e manušengo roginipe, armanja thaj sovli, sar misal: Devla, roginav tut, de ma baht. Devla, de amenge baht. Te marel o Devel sa bilače manušen. Te na aljan, na vakarava tuja. Av sovli ko Devel, te na aljan, na vakarava tuja. Injunktiv, negacija, ma. Kernavna ko jeri, ke nisus vorbi. Aktiv, butjune kernavna ke situacija. O aktiv kerol pe e sufiksija ol, kerol, makhol, marol, sar misal. O Bejto kerol buti. I Emina makhol pe jakha. O Hamza drabarol i pustik. Medium, maškar butjuni thaj na butjuni kernavna ke situacija. O medium kova arakhlola maškar aktiv thaj pasiv, kerjola agjaar: Si maj, hav mange, pašljovav, amen, korkori amende dikha. Pobuvle ani romani gramatika. Pasiv, na butjune kernavna ki situacija. O pasiv lela javer javer sufiksija phandlo e kernavnata, odoleske pobuvle ani romani gramatika. Akate ka mothava disave misale. O Alija sine mardimo. I Sanija ka akharjol ano kelipe. O Džemili košlilo pe amalenda. O particip, participle. O ala particip avela kotar latinikani čhib participum, kotor lela, soske e verbumeske kotora sufiksija kerena, iranena o alav ko adjektivi. Odoleske phenjola so si o participi verbumesko purmindimo ko adjektivi. Sar misal, e verbumesko štorso čhor, kana lela o sufiksi do, o alav ovela čhordo. Thaj akate kotar verbum ovela adjektivi. O participi ki romani čhib ovela javer javer verbenge sufiksenda, ko javer javer samaja, thaj o participi šaj te ovel aktiv thaj pasiv. Sar misal, aktiv particip prezent, gilavindoj, me dikhljum ole gilavindoj. Pasiv particip perfekt, gilavdoj, ov sine gilavdoj piri gili. Vaš pobuvle romani gramatika. O gerundiv. Infinitikani kernavnaki forma. O gerundiv kerjola agjaar so e kernavnake štorcoske denjola o sufiksi indoj. Ker indoj, mar indoj, thov indoj. Modelikani kernavna. Modelikani kernavna ki romani čhib si akala: šaj, dašti, našti, musaj, trubul, tromal, mangol. Sar misal, tu šaj te ave, me našti avav adive, ov mangol te avol. Pobuvle ani pustik romani gramatika. Iranutne kernavnja. O iranutne kernavnja si odola kernavnja kola iranjona palal, sar misal, thovol pe, huljavol pe, dikhel pe. Akate o pe si harnipe kotar peste, sar misal, o Ahil thovol pe vaj peste, o čhavo huljavol pe vaj peste. Pobuvle ani romani gramatika. Pumuškarutne kernavna. O pumuškarutne kernavna pi romani čhib si sijum, si thaj isi. I forma sijum si ko akanutno vakti jekhto dženo jekhipe. Me sijum, o dujto dženo jekhipe ovela sijan, tu sijan. Thaj o trito dženo jekhipe ovela si, ov si. Ko butipe akava dikhjola agjaar: amen siem, tumen sien, ol si. Vaš negativnani forma, koja si na, na sijum, thaj o purmipe ano javer samaja šaj te drabaren pobuvle ani romani gramatika. Kernavnengi konjukcija ko jekh vaš pošukar tasviri. Kernavna khuvel. Si amen akate ko jekhipe sarnavni prezent, imperfekt, perfekt, pluskvamperfekt, thaj futur. Me khuvav, tu khuve, ov khuvel, oj khuvel. Sikav sarnavni thaj prezent. Ko butipe, amen khuva, tumen khuven, ol khuven. Akana sarnavni thaj imperfekt. Ko jekhipe, me khuvavaj, tu khuveaj, ov khuvlaj, oj khuvlaj. Ko butipe, amen khuvavaj, tumen khuvenaj, ol khuvenaj. Perfekt, stranavni thaj perfekt. Me khuvjum, tu khuvjan, ov khuvja, oj khuvja, ko jekhipe, ko butipe avela. Amen khuvjem, tumen khuvjen, ol khuvde. Akana stranavni thaj pluskvamperfekt. Ko jekhipe. Me simaj khuvdoj. Tu sinaj khuvdoj. Ov sini khuvdoj. Ov sini khuvdoj. Akate oj vaš džuvlikano jeri. Amen simaj khuvde ko butipe. Tumen sine khuvde. Ol sine khuvde. Akana stranavni thaj futur. Ko jekhipe. Me khuvava, vaj khuvava. Tu khuveja, vaj khuve. Ov ko mušikano jeri khuvla, khuvol. Oj ko džuvlikano jeri khuvla, khuvol. Ko butipe, amen khuvaja, vaj khuva. Tumen khuvena, vaj khuven. Ol khuvena, vaj khuven. But Roma kana vakarena akaja ternavni vaš dujto džano prezenti, edijavar ko agor lena o konsonanti s thaj e kernavni ovela khuves. Kova na mangla pe te lel pe soske ano vakaripe ote kote liparilo o s, ano javer dialekte mangla pe te šunjol o h vaj j. Sar dikhen, amen na lelem o s soske ano javer dialektija ano akaja samaj na šunjola o j. Khuvej, vaj h, khuve. Odoleske phena so si gramatikani doš te vakarjol o s. Kana dikha o futur dujto dženo, edijavar amen lelem o j, khuveja, ko than e s, khuvesa, vaj o h, khuveha, soske o konsonanti j si maj kovlo vaš vakaripe, numaj vi te lelilo odola duj javer hramja, nani gramatikani doš, numaj muthavela kole dialekteske vakaripe leliloj. Po muškardi kernavna ki konjukcija. Po muškardi kernavni sium, ano disave dialekte šunjola sar sim, sem, sum, thaj javer. Numaj, akate dikhjol so disave Roma vakarindoj ano javer forme, gandinen so si trin kernavna ki forme. Akate dikhjol so o vakaripe sem si harnipe kotar siem, o vakaripe sim thaj sum si jekhipe kotar kernavni sium. Akate o sufiksija muthavena akaja gramatikane regulativa. Odoleske amen akate ka muthava sar ovela akala kernavna ki konjukcija, thaj odola so vakariem po upre putardo ka dikhjol. Akate si amen dženo, sernavni, kernavni, dženo ko butipe, sernavni, kernavni. Jekhto dženo, sernavni, ko jekhipe, thaj kernavni, jekhipe. Me sium, tu sian, ov, oj si, ko butipe, amen siem, tumen sien, ol si. Ake kane Romalen, akaleja vi agoriem do injati sikljovipaski tema, kola sine kernavni, odoleske tumen so dikhlen akava, thaj te manglen te theren javer video te kera, keren subscribe thaj share amare videoenge, thaj puteren o erzi, baš te avol tumenge javer informacije, kana ka kera amen amaro video. Dži po dikhipe ko javer video.